Wah. Oke, teman, jumpa lagi okrok-okrok Vespa ini, teman. Ini dengan mentilis. Ya. Mau menghidupkan Vespa tanpa sasis. tidak disasis, teman. Ini ada jagraknya sendiri ini. Manit kita kasih vaselin musik ya. biar nggak merusak sepatu platina. Kita kasih vaselin, baru kita pasang. Pasti jatuh. Lihat meneh. Karena rumah sepinya longgar. Pas pasang ring. Kita pasang ring itu ya. Pasang ring, udah dipasang ring, kita pasang ringnya. Platina udah oke di dalam. Ini jangan lupa pentokannya yang pas. Bagus. Kita menggunakan besi mobil bekas. Kita buang palanya, kita kecilin. Kita coba. Ada apinya atau enggak? Ada apinya apa? Ya, oke. Kelihatan. Nyikat. Kita pasang. Entah itu entah enggak besinya. Tambah minyak. Sepertinya minyaknya habis. Cukup hanya untuk mencoba. Ini selang minyak sudah terpasang. Kita tunggu. Kita coba, teman. Tapi kasih. Apa kasih? Oke, jadi menghidupkan mesinnya tidak perlu di bodi, di sasis kita hanya perlu jagrak seperti ini, jadi enak untuk mengokrok-okroknya. Oke, terima kasih. Berikan like, subscribe untuk mengikuti video-video okrok-okrok ini. Terima kasih.
Wah.